terus saja Atul memperkenalkan tetamu undangan kita ni yang sebenarnya sudah pun berada di Studio 1 sampai pagi Bandar Seri Begawan. Silakan Atul. Jadi yang akan bersama kita pada pagi ini Yang Mulia Tuan Aiman Haji Minor Hadi, iaitu selaku pegawai pengurus eksekutif Grominda Group. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Ya. Dan juga kita bersama Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Firdaus bin Haji Bukhari, iaitu selaku pegawai pengurusan operasi. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kami ramai pagi ingin mengucapkan selamat datang dan terima kasih ya buat tetamu undangan kita ini yang telah pun memenuhi undangan pada pagi ini untuk mengongsikan berkenaan dengan mengembangkan bakat belia tempatan melalui pengalaman dan juga pendedahan industri sedia ada ini ya. Bagi memulakan ramai pagi kita untuk hari ini, mungkin kita ingin mengetahui lebih lanjut lagi sebenarnya apa Grominda ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. I think first of all Jua, terima kasih Jua for the invitation and for having us di sini Jua. So Grominda ni actually is ada a bit of sometimes sekarang kalau pronunciation-nya a bit payah. It's actually dua perkataan bergabung. Grow, which is tumbuhan, menumbuh, minda. Right, tapi nada W ni lah. So sebenarnya awal GROW, grow. Nada. Taruh saja Grominda. Taruh saja Grominda. So sedikit cerita pasal Grominda ni. We started masa kami dulu sama-sama sekolah di UTB, di university. So and then one of the reasons kenapa kami membuat ini was because ada problem lah yang kami mengalami termasuk which was lack of experience, right? And then kami pun realize that nada platform yang boleh membangunkan kami punya experience dalam bidang industri dan di mana tempat kami akan bertanya specifically for just work experience inilah. So hence why kami cuba menumbuhkan ini. Menolong kawan-kawan kami dululah awal-awal. Right? And then last kami membuat website sendiri yang only spesifik untuk mencari pengalaman pekerjaan saja, which is pluscxp.com. So dari sana dan itah kami menumbuhkanlah. Itu mengenai sedikit sebanyak ya mengenai dengan Grominda ini. Dan berapa sebenarnya ahli yang terlibat dalam perusahaan ini? Mungkin Tuan Haji Muhammad Firdaus boleh menjawab. Okey, terima kasih. Pada masa ini ahli-ahli yang terdapat dalam Grominda Group ini masa ini ada 4 orang. Terdiri daripada kami 2 dan 2 orang lagi bagian Chief Human Capital Officer, iaitu bagian yang merekrut new talents, new graduates for their working experience. And then yang satu lagi ialah Chief Technical Officer, the one yang in charge bagian technical, internal and external of our company lah. Yes. Baik, 4 orang ahli. 4 orang ahli pada masa ini. Grominda pada ketika ini ya. Baik. Dulu ramailah. Kalau dulu dulu ada kemasukan student internship. Baik ya, jadi kita ingin mengetahui apa sebenarnya tujuan dan juga objektif Grominda ini. Okey. Tujuan vision Grominda Group pada masa ini ialah to be the leading center of developing future ready workforce. Bermakna kami mempunyai visi yang di mana seperti para graduan, para pencari pekerja yang terdiri daripada anak tempatan, di mana mereka melihat Grominda ini sebagai dapat menambahkan experience mereka lah dari segi internship maupun dari segi soft skills dan maupun dari segi hard skills lah. Ya, saya masih belum faham bagaimana Grominda ini membantu para pelajar ini untuk mendapatkan experience. Jadi mungkin boleh menerangkan proses. Sebagai contoh, saya ingin mendapatkan pengalaman. Jadi apa yang perlu saya lakukan? So tadi ada mention about one platform ini yang kami develop, which is plus-exp.com. So ini kira macam perse macam mana? Mendaftar, saya mendaftar. Boleh mendaftar. Okey, right? ya. So kira macam job seeker kan mau apply, tapi untuk
work experience opportunities lah saja. So kami ada list of companies juga inside who have agreed. So we have about 100 list of companies and so that's where they can apply lah for work experience opportunities. Jadi pihak Tuan nanti akan mengantar saya untuk ke company-company yang ada dalam list Tuan ini sendiri. Tapi apa yang kami akan buat dulu juga is kami akan memfilter dulu and then we want to equip you with some sort of skills like macam CV, interview sama macam mana akan membuat professional email, also report writing lah. So these are the kinds of trainings yang kami akan membagi dulu kepada belia untuk memasukkan kepada kerajaan lah. Right? And then sometimes for companies juga they see this opportunity as to macam probation period. Right? Because internship ni it can take about 1 month, 3 months, 6 months. Ini lain daripada attachment lah. So sekolah bagi attachment tu andang mesti untuk masukkan dalam dorang punya requirement of belajar. Penempatan industri ya. Ini penempatan industri. So some companies they want to take this opportunity as to sebelum dorang akan mengambilkan for full time. So they want to test. So this is where we utilize internship or opportunities for work experience ini internship as one of the recruitment process lah. Jadi adakah syarat ataupun apa antara syarat yang ditetapkan untuk mengikuti ataupun kira mendaftarkan diri ke Grominda Group macam mana? Syaratnya Indo pulang ada. Nada very specific lah. Jadi siapa sajalah? Siapa sajalah. Pasal I think one of our value lah yang kami percaya is that we believe everyone deserves second chance. Right? But the only thing yang that is needed is a proper guidance lah. Right, and inshallah, hopefully that we can provide and give this guidance to them lah. So I can tell you right now, there are even school leavers we have helped them. Alhamdulillah, success story ni. Now sekarang dorang bekerja arah oil and gas sector for full time sudah. Alhamdulillah. Jadi berapa tahun sudah Grominda ini ditubuhkan? Okey. Dari bermulanya Grominda ni masa zaman universiti lagi 2017 iaitu 2017 tahun terakhir kurang kami. 4 tahun lepas lah ya 3 tahun lepas. Jadi sehingga hari ini Tani ingin juga mengetahui dengan adanya tertubuhnya Grominda ini di mana sebenarnya timbul idea tu? Okey. Okey, idea Grominda ni bermula lagi masa tahun terakhir kami di Universiti Teknologi Brunei. Dan masa itu sedang mencari penempatan industri ataupun digelar attachment. Dahulu prosesnya memang dibagi oleh lecturer ataupun the instructor a list of companies lah di mana student ini mau menempatkan diri mereka masing-masing. Betul. Oleh kerana sudah first come first serve basis during that time so jadinya macam kami mungkin agak ketinggalan sedikitlah pada masa itulah. Jadinya tertimbullah idea itu dari sana, kenapa ada platform ataupun website yang ada mempromokan atau mempamerkan internship opportunities position dan inilah. Dari sana bermulanya kami dua kami selaku classmate lah during that time lah. Selaku classmate lah sama kelas. Bermulalah kami cuba mengikuti program business program didirikan oleh pada masa itu iCenter, incubation program center lah. Dari sana bermulanya the business idea itulah. Bermulanya daripada platform internship itulah. Baik, alhamdulillah ya. Jadi itu pastinya sedikit sebanyak akan membantu ya para graduates yang mungkin ingin mendapatkan kemahiran dan juga skills ya di dalam satu-satu bidang pekerjaan ini ya. Mereka mendaftar di Grominda, kemudian Grominda akan mengantar ke syarikat-syarikat yang mendaftar ini ya. Jadi bagi mereka yang mendaftar ini tadi, adakah mereka ini diberikan semacam allowance ataupun gaji bekerja macam mana? Itu that depends on the companies themselves. Because kami pun memahami juga setiap company ada diorang punya sendiri polisi lah. Right? So India juga kami akan me-enforcekan. But again, some companies ada yang they prefer to give macam at least transportation allowance or makanan allowance. Ataupun kami akan
merekomen. Merekomen lah sedikit. Betul. Yang pastinya mereka yang mengikuti ini, program ini, Grominda ini akan mendapatkan kemahiran, daripada syarikat tersebut. Ya, ini suatu yang memang tidak ternilai harganya. Ya, masuk di dalam portfolio ataupun curriculum vitae kita ni pernah bertugas di bahagian-bahagian ini. Ya, tapi itulah untuk kesinambungan hidup mereka, pekerjaan seharian mereka kan. Untuk menambah juga tadi mengambil portfolio, mengambil atau experience atau because masa ni juga yang kami nampak companies punya job requirement at least ada work experience of 2 years, 3 years. And so if you take internship opportunities, maybe say about 2 cycles, 6 months, that's already 1 year of work experience. So boleh juga menaikkan dia punya portfolio juga. And then there's a high chance companies pun boleh juga meng-hire diorang lah ujung-ujung. Okay. Kalau tadi Grominda ini bagi mereka yang boleh mendaftarkan diri di sana, kemudian diberikan kemahiran. Lepas itu kita yang akan mencarikan pekerjaan. Dan tadi saya bertanya pasal syarat, nada syaratnya. Jadi siapa saja yang akan boleh masuk? Jadi mengikut macam mana tu? Adakah yang mengikut peringkat umur, kelulusan dan juga bagaimanakah company-company yang ada ataupun syarikat-syarikat yang ada di sana yang mereka mahukan? Jadi macam mana tu, boleh mungkin terangkan? Okey. Kalau syarat ini for the time being pada masa ini yang banyak orang pengangguran lah. Kita kata pengangguran dari segi dari graduan para universiti lah. So di sana kami mencuba to attract company sendirilah. So as dorang punya mengambil peluang inilah kalau mau mengambil this graduate sendirilah. So kalau dari segi syarat atau kebanyakan mengikut yang mendaftar arah kami ialah orang berkelulusan sarjana muda lah. Sarjana muda paling banyak sarjana muda. Habis diorang ni ada peluang lah untuk menambahkan lagi latihan kemahiran itulah di arah organisasi yang dipilih lah. Kalau tadi ianya bermula pada tahun 2017. 2017. Jadi sejauh ini keramaian yang mendaftar dan keramaian yang sudah diberikan pekerjaan. Ya, statistik. At the moment so far alhamdulillah kami ada dalam 3,000 number of people registered. 3,000 yang register. Yang register. So kami ada list of 3,000 data lah. Companies dalam 100 about 120, 150 lah. So yang sudah dapat kerja itu alhamdulillah about 60% lah of them. 60% jadi separuh daripada pendaftaran. Tapi bukannya not necessary terus sama pekerjaan yang dorang internship atau after that then they also get the full time work. So maksudnya bukan terus bekerja dengan syarikat tersebut tetapi menampati kerja tersebut untuk mengambil pengalaman kemudian akan dinilai kembalilah oleh syarikat tersebut adakah orang ini sesuai layak untuk menempati kedudukan ini tadi ya. Baik, ada beberapa keping foto yang suka kita kongsikan kepada penonton-penonton kita pada pagi ini. Mungkin Aiman boleh mengkongsikan kepada kami apakah foto-foto ini. Baik, pertama ini. Okey, ini salah satu kami punya kaki tangan iaitu Chief Human Capital Officer Mr. Anthony Sigar, di mana salah satu kami punya servis juga adalah membagi latihan ataupun training kepada sekolah-sekolah, college-college seperti CV, klinik, interview juga, di mana kami sering mendapat jemputan daripada pihak berkenaan lah untuk membuat satu workshop lah untuk bis dorang. Untuk para especially yang untuk untuk yang kan graduate nantilah. Betul. Selepas itu dorang akan apply kerja kan. Alhamdulillah. Selalunya tips yang sering diberikan apa sahaja? Salah satu untuk kalau dari segi CV lah, kalau dari segi CV salah satu tips penting ialah untuk personal profile, nama, kalau boleh lah address satu cuma dibagi tahu macam
kawasan mana, jalan mana. Itu saja. Itu saja. Kalau membuat CV itu apa kelebihan yang selalu kena lihat terus? Okey, kelebihan mesti belajar ni. Okey, kelebihan kalau dalam CV kelebihan yang paling penting lah sebagai ataupun majikan ataupun orang yang mengambil pekerjaan ini, mereka seperti yang Tuan Aiman cakapkan tadi, mereka akan melihat portfolio. Banyak graduate tapi graduate mana yang ada experience yang banyak, satu. Yang kedua, portfolio apapun projek yang diorang pernah buat lah. Kalau ia technical background, ia akan membuat bahagian programming. So portfolio tu paling penting lah. Betul. CA ada degree, CB ada degree, C pun ada degree. Yes. Yang membezakan mereka ini itulah pengalaman sama portfolio. Ya. Baik, ada lagi foto tadi tidak sempat kita berkongsi. Mungkin boleh menceritakan kepada kita, ya, foto berikut ini. Okey. Okay, so this was our kami punya first acara event is called Hackathon, Brunei Hacks. So Brunei Hackathon. So this event ini is to gather young passionate IT background or programmers lah to come together and then to create solutions, develop solutions based coming from industry industry problems. So yang ada, it's a competition juga. So ada 3 pemenangnya and alhamdulillah dorang punya solution itu is quite good lah juga. So just to share, I think one of the idea is ia macam Pokemon app. And then kalau kan menolong tourism industry. So untuk mengagak ke each tempat yang tourism itu, ia boleh macam treasurehan lah. So using that app lah. So it's quite interesting lah. Quite interesting to see. Jadi apakah antara perancangan di masa hadapan? Rancangan masa depan, now a lot of talks about IR 4.0 and then alhamdulillah ada hari itu juga ada kena keluarkan digital economy master plan. So again melihat juga wawasan 2035 ini, one of the thrusters is to create highly skilled people. So kami pun I think bertuah juga dan alhamdulillah juga kami ada menaruh job posisi di sini. So we looking into harnessing more on digital skill sets. So right now we are working on Grominda Academy sometime in the future. So this academy is to equip and to gather tech talents and then to teach them more about programming. Because selain daripada sekolah kan dorang sudah belajar, but then now is to really benar-benar build solutions, develop solutions apa semua. So hopefully nanti boleh juga menaikkan dorang punya portfolio dalam bidang programming. Insyaallah dan boleh kami mau mempush dorang ke dalam pekerjaan. Ya. Baik. Ribuan terima kasih kita ucapkan buat tetamu undangan kita pada pagi ini. Menarik sekali ya idea orang-orang muda kita ni. Rasa-rasanya siapa yang ingin mendapatkan kemahiran ataupun skills di dalam alam pekerjaan boleh berhubung mereka ini ya. Grominda, insya-Allah apa yang boleh mereka bantu ya, mungkin menempatkan order di mana-mana syarikat yang ada di bawah mereka untuk mendapatkan sets kemahiran dan juga skills ini tadi ya. InsyaAllah ada kesempatan kita akan bersama lagi di lain waktu, di lain masa. Dan terima kasih untuk perkongsian pada hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.